Mayaykuytamari chayamushkanchik. Alabado taytakuna, mamakuna, imatataj urulla ñawikuna gustanaywan, uyanaywan tiyakunkichik, mayqankunaka shayakunkichikari. Iglesia Bautista Kichwa Mushuq Jerusalenmanta kantak mamakunawanmari chayamushkanchik. Shinashpaka mamakuna shamuychikari hatun Diosta alabashpa kantashunchik. A ver si acompañamos con palmas. Patikukuna chaypi chaskipaychik, chaskipaychik. Chaskipaychik, kaymanpish apamupanki, por favor. Wawkiko, kaymanpish apamupanki, kaymanpish kunkayupi chakirikuna, nachu. Vamos, vamos con el siguiente tema. Vamos con el siguiente tema. Un fuerte aplauso para Jesucristo. A ver, no sé a qué ritmo viene, hermano, a qué ritmo viene. han interpretado muy lindas alabanzas. Iglesia Mushuq Jerusalén.